So hello everyone, so welcome back to my YouTube channel, Arun Ejang Family. So donmar atum non nalo kedamji pulo tangte hedi. Bojar an dam. Market an damji pu pi apot ma tangte donmar atum, penap ke 20 lo mati di, pini ke 19 November lo penap, 20 November lo penap ke All Karbi Anglong YouTuber atum an hedi meet up ji mati di, lasi neli sitame, neli sitame kachetongdunji pu lasi mane la ne chuding hoi mati di ha, amatsi chingtip damnoi pu la hem asor abang nangtoi ra mane ne mane bang ke achuding ham ke rahi bidar mati di, ama, chuding ke lasi mane bang di chingtip dam di lo pi alo lama labang kroikre chingtip damnoi di chingtip damnoi pu mane di ama non, kedam po pulo la dam nangdunji pi alo ya. Thang chu ma chu chingtip dam choi di lasi nanglang non kadokave sitame penap, Karbi Anglong YouTuber meet up along sitame chetong nang di ho donmar atum lasi kadokave sitame labangso video nangtum lang thornoi lapen kadokave sitame channel subscribe kelang pote kadokave sitame subscribe non di ho donmar atum lapen nang support tha non non di video views ave pinpin maning oi si lo. Lalo nanglang non non channel ke bar pulo di ho donmar atum. A few moments later. Market arlo si dolo ya. Nangli ajat pen dai mobile bonai lang. Sona lang mesen ma hek yok ma. Ame yok long. Non abang ke ne mobile camera hina dang mati di. Ame ke yok. Camera bonai non abang. Ame ke yok lo camera ame. Ekta camera yok pok. 1 hour later. Ya, shooting tip pulo labang. Tarlu lut ano. Hotel. Kami bikin shooting tip. Tanglong ke langme-o le. Pute, crosser stand, auto stand nathu si dai. Lai, adokan. Hotel adung along lo dokan ke ladai chukang tip ta langmesen, langmesen. Langme-o lang ke. Poisa chetekang. Langme-o lo. Tang lo non. Mane di lang pacham si dai mai lang chi. Lamang bong ke. Ya, labang hong nang dodun lok lo. Oke, non ke, dak market along, eson sonni kipine homo chupon nang, dam ko lo. 5 minutes later. So guys, non abang ke chuching til ja-et, pen non abang ke ghuguni chupon nang. Ada arleng dukan along chuponji pulo, amat dak abang ke dukan bibi delo pini. Dak abang chumi mu ya de. Donmar atum non abang ke, burger chupon nang yo. Amo ghuguni chu-et ja-et pen hedi, anpar ehan chonam dam yo boiler. Boiler ke nam abang ke nangpaklang kledetlo sitame hedi 200 ok la idli do yo ardi pi an. Mane arleng adukan hedi. Oh, ladak, dolong adung along an hedi. Ako an yo ra line ladak. Mane saksi tum sigi yo mane hedi arleng adukan ekdom mane tu pik an. Hedi. Chingki-me-o an. Papa kam klem. Yo. Papa. Adhak along ke kom pikpik an mati yo. La 200 ok la yo idli do yo. Ini hedi adhak along ke palamari lang mati. Non abang ke, burger chupon nang yo. Nang chingki yo. Penap, YouTuber meet up kedunji penap di lasi kadokave sitame penap YouTuber meet up along chupon nang yo donmar atum. Non abang ke burger chuponpo anpar dampo lasi. Ne phone ke camera hini mati di amat camera ta nang kemana camera yok lo. Amek. Non abang ke la hem arloso a phone pensi video record bom yo ne phone e. Laso camera abang jok long mati di ha. Amat la ye camera clean kledetlo. Ne hem arloso pen, mobile pensi phone, pini ke video record long. So donmar atum, penap YouTuber meet up along aphan hedi kachetong aphan, ya, mane excited lo ne ke, ning arong pilo mane chetong longle pinang mati di, penap. Penap. Bukan sengrai curang pelan. Oi! Crime Master aphan si chinine lang di. Sama, kami sen. Be, pinu. Oi. Penap ke YouTuber meet up chetong nang de ho, kadokave sitame Karbi YouTuber an ke donmar do. Yo, finally donmar atum nang ke bonai tanglo, anpar de kecho count mele nang mang. To, chono. Chumi ma chono ma test na ta. Ye hai. Aki dok lo de first ye. Chumi ma. So donmar atum nang mang ke burger choto de. Enon tangke birik lo de. Sudai ni pini. Mi bo. Sudah lagi. Dulu san ko. Nang mang ke burger cholang ko lo de, donmar atum nang mang si nang mang. So, donmar atum, non mang ke hem nangle ajat elo ya. Hem nangle ajat di. Pisi market dam apotang ke laso phone camera klolong mati di, la thak apot bang di, amat la kabonai dam anpar te chu chingtip dam yo penap. Mane Karbi Anglong YouTuber meet up do mati di, lasi kedunji pu ni sitame, lasi, mane di, pini chu chingtip damlo ayat lo, mane anke penap pini 19 mati di, penap 20, penap ke lasi kadokave sitame Karbi Anglong YouTuber do-an akimi na aban na kadokave sitame chetong nang di ho donmar atum, lasi ne tame, pining si first lang excite, mane ne ta chetongji aphan di, mane ning arongpik an la anpar te, mane di chu ta chingtip dam di lo pe lo aman abang nangtoi aret la. Chu chingtip dam mane. Ni pinso tangka chu ding kara hive mati di, lasi. Dunji pute asapso. Chepalang me pon un. Oh. Anpar te la aphan ta nangdun noi pule di sitame, bang atum nangpudet pulo girlfriend chevandet, mate apiso chevandet. Lasi ponpe lo ne ta ning vet po lasi kadokave sitame chetong nang di ha. Tata.